Ipin. Mapalit na mo diri palit na mo diri sa akong baliya. Dara oh. Oh. Guys, oh. Guys. Sa akong baliya. Okay, magkunsa ko guys. Mamaya na lang. Hi guys. Papalit na mo ani sabon para sa hugasan hin. Tapos napay isa. Palit mo ani guys, o palit mo ani. Palit mo below sa gigil na nako din. Short sir Andre. Short time mo dahil maakwan dahil ni. Papalit dahil mo diri. Shout out. Bye bye.